El español como lengua propia de hablantes ambilingües. Las lenguas condicionan los moldes del pensamiento, determinan las percepciones y ensanchan los límites de la razón. En ellas reside el genio más íntimo, el alma recóndita, la morada vital. Nos hacen y en ellas nos hacemos. Se instalan a modo de herencia como legado de imágenes acústicas, de páginas escritas, de práctica estética que, transmitida con ternura e instalada junto a la magia de la vida, pasa a ser nosotros mismos. Creamos así esa fraternidad misteriosa que nos enlaza a todos los que llamamos desde niños a las mismas cosas con los mismos nombres. Las lenguas se acoplan como una más de esas señas de identidad que no podemos elegir. A veces heredamos una, a veces dos, sin que tampoco decidamos si queremos o no la segunda. La necesidad de manejar dos lenguas como maternas o nativas en la vida diaria es mucho más frecuente de lo que dejan sospechar las fronteras políticas, tan ajenas a los dominios lingüísticos. Observemos el mapa de las lenguas de Europa. Los territorios rayados en horizontal, más de 40, muestran con mayor o menor intensidad la convivencia de dos lenguas. ¿Podríamos decir que los hablantes de bretón o de galés tienen una sola? Sería en la práctica imposible. Se apropian naturalmente de otra. Por eso no existen hablantes de bretón ni de galés monolingües, pues se añade el francés y el inglés, respectivamente, con la misma gracia y fineza. Se instala como lengua materna. Son, por tanto, hablantes de dos lenguas nativas o propias. Alrededor del 15% de los hispanófonos utilizan dos lenguas en su vida diaria, una proyectada en el ámbito familiar y otra en los dominios sociales, administrativos y de ampliación cultural. Los mexicanos, muchos de ellos, heredan en el hogar una de las 60 lenguas precolombinas que siguen vivas, entre ellas el náhuatl, yucateco, zapoteco, mixteco y otomí, que son las demás hablantes. El español, lengua nativa común a todos los mexicanos, se instala en el patrimonio lingüístico con la misma naturalidad que la lengua familiar. Los guatemaltecos conservan decenas de lenguas mayas, pero solo 4, el quiché, el caciquel, el cachí y el mamé, cuentan con un significativo número de hablantes. En las poblaciones de América Central y del Caribe, que no tuvieron época imperial precolombina, las lenguas indígenas desaparecieron. El mapa de las lenguas de Colombia está salpicado de idiomas milenarios, todos ellos esencialmente pobres en hablantes. Apenas el chibcha supera los 100.000 locutores. El quechua o quichua, con 1 millón de hablantes, es la lengua indígena más asentada en Ecuador, país tan rico en etnias como en mestizaje. A pesar de la complejidad del mapa, las dos grandes lenguas de Perú son el quechua, lengua del Imperio Inca, y el aymara. En Bolivia, 32 lenguas precolombinas, entre ellas el quechua y el aymara también, todas ellas reconocidas como oficiales, aunque alguna, como el leco, apenas cuente con unas decenas de hablantes. Me pregunto si todas las leyes son traducidas al leco. Español y guaraní comparten oficialidad en Paraguay, mientras se mantienen más o menos vivas una veintena más de idiomas anteriores a la llegada de los europeos. Y para el resto del cono sur, el mapuche, también conocido como araucano o mapudungun, viene a ser el único vestigio precolombino de esa región.
He aquí, en síntesis, los hablantes de América Latina que a su lengua materna añaden el español también como lengua propia. Solemos llamar bilingües a estos hablantes y confundir la posesión con el préstamo. Los hablantes bilingües tienen una lengua en propiedad y otra ajena que domina con mayor o menor destreza o balbucea. Los ambilingües, sin embargo, son propietarios de las dos. Dejamos así marcada una identidad que poco tiene que ver con las lenguas aprendidas o añadidas y no instaladas sin esfuerzo, también llamadas lenguas extranjeras. Pero nos queda una situación social distinta para el mundo hispanófono en Estados Unidos, país donde 40 millones que tienen el español como lengua propia han de instalar el inglés desde la infancia sin imposiciones para cubrir las necesidades inmediatas de comunicación. Digamos así que es el español en Estados Unidos una lengua condicionada por el inglés. De la misma manera, contamos en España con unos 10 millones de hablantes ambilingües que son quienes, condicionados por la historia, vieron llegar el castellano a sus dominios, hoy convertido en la lengua más útil para la mayoría de los hablantes, aunque algunas sofisticadas encuestas se aferren en defender situaciones imposibles. Unos y otros, europeos y americanos ambilingües, vivirían muy incómodos, ciertamente poco comunicados, si no conocieran el español, es decir, si fueran monolingües. No ocurre lo mismo con los monolingües de español, que pueden vivir como tales sin echar de menos el conocimiento de la otra. No podemos afirmar, sin embargo, que el concepto de lengua propia sea actualmente una fórmula arraigada y bien entendida, ni siquiera entre los lingüistas. El español clásico lo usaba en la pluma de Quevedo, en 1609, con valor indiscutible. Así titulaba Quevedo uno de sus ensayos: de la lengua propia de España, de la lengua antigua y de la de ahora, la razón de su gramática, su propiedad, copia y dulzura. En 1634 escribía Lope de Vega con el mismo sentido. Ampliar la lengua propia es cosa urbana, adulterarla es bárbaro defecto, porque su idioma y cándido dialecto con voces peregrinas se profana. En el año 1808 se expresaba así Jovellamos en su memoria de educación pública. Se conocería, en fin, que pues de esta perfección pende lo de nuestra razón, porque la lengua propia es también el instrumento analítico de que debemos servirnos para discernir y ordenar nuestras ideas. El olvido de su estudio es el obstáculo que más se opone a los progresos de la educación general. Y en el año 1966, en su ensayo Consideración de Cataluña, decía Julián Marías: y de igual modo, estas serían un freno o una prisión si estuvieran solas. La más fuerte y fecunda de todas ellas, el catalán, es una lengua limitada, hablada por muy pocos millones de personas, sin repercusiones más allá de fronteras muy reducidas. Es una lengua entrañable para los que la hablan desde la cuna, de espléndidas posibilidades expresivas, capaz de perfección literaria, pero es una lengua confinada. El catalán solo sería una limitación, un factor de tibetanización de Cataluña unido al español, a la segunda lengua propia de los catalanes. Puede ser el instrumento y la expresión de su personalidad plena, seguro, actual y no arcaica, arriesgada y universal al mismo tiempo. Hasta entonces, el uso del adjetivo propia para designar a la lengua principal parecía inequívoco, pero en los años 1980 perdió parte de su significado cuando pasó a utilizarse en la legislación de los estatutos de autonomía. Aquellas leyes reservaron el término para prestigiar a la lengua local frente al español, que en las mismas leyes se le llamó castellano. El acuerdo se llevó a cabo entre políticos y pervirtió el sendero natural de la lengua. Así se redactó el artículo 6 en su punto
primero del Estatuto de Cataluña, llamado la lengua propia y las lenguas oficiales. La lengua propia de Cataluña es el catalán. Como tal, el catalán es la lengua de uso normal y preferente de las administraciones públicas y de los medios de comunicación públicos de Cataluña, y es también la lengua normalmente utilizada como vehicular y de aprendizaje en la enseñanza. Quedó así alterado el significado al excluir a la lengua de más arraigo en el territorio, al desposeerla de un valor y uso inequívoco, pues es la de todos los catalanes. El catalán, por su parte, solo es la de un discutible porcentaje de ellos, que en ningún caso supera el 50%, y en cualquier caso tan propias son la una como la otra. Este cambio léxico-semántico es una modificación natural e incontrolable en boca de los hablantes, pero los políticos, incapaces de resolver graves problemas sociales y con ganas de dejarse notar, legislan sobre lo innecesario, se meten donde no los llaman, modifican tendencias tan naturales como respetables. Por eso tenemos en España una serie de topónimos cuyo nombre oficial ha cambiado. Lo han aprobado en contra de su uso normal el Parlamento de la Nación, y son A Coruña, Ourense, Girona, Lleida y también Islas Baleares, en vez de La Coruña, Ourense, Gerona, Lleida y las Islas Baleares. Es verdad, por otra parte, que la magia de las palabras favorece en teoría el acercamiento entre las etnias lingüísticas a pesar de los nacionalismos insaciables. Las alteraciones lingüísticas forzadas por la legislación, a ellas cabe añadir las nacidas en determinadas actitudes políticas, como la tendencia a utilizar en español terminología propia del catalán, gallego o vasco, como Generalitat, Xunta o Lehendakari. En la misma línea se incluye el intento de generalización de formas duales masculino-femenino para añadir a las expresiones la presencia de la mujer, todos, todas, ciudadanos, ciudadanas, hombres, mujeres, que ha llevado a situaciones extrañas como miembro, miembra, o podría llevar a el policía o la policía, el poeta, el poeto, la camarada, el camarado. Algunos de los impulsores son sindicalistas o periodistas o poetas. ¿Habría que llamarlos sindicalistas, periodistas o poetos? Ninguna novedad en estos cambios. En la Guerra Civil de 1936 desapareció en el bando republicano la fórmula «Buenos días tenga usted» por «Salud, camarada», término único en busca de la igualdad, al igual que citoyen en la Revolución Francesa, o tovarich en la rusa, o compañero en la cubana, y todas ellas acabaron con las fórmulas de cortesía. Habría que recuperar en el español de España el concepto de lengua propia para designar a la que da forma a la identidad del individuo. ¿No es el español la lengua propia del mexicano Octavio Paz, o del argentino Borges, o del peruano Vargas Llosa, o del colombiano García Márquez, o del vasco Miguel de Unamuno, o del catalán Eduardo Mendoza? ¿Habría que llamar en todos estos dominios lengua propia solo al náhuatl, araucano, quechua, chibcha, vasco o catalán? Hablamos, pensamos y soñamos en lenguas imperiales que nuestros antepasados se vieron obligados a aceptar por la fuerza de un ejército que la instala, o por la necesidad de entenderse con la lengua más útil, o por razones más complejas, pero nunca por imposición. Las lenguas no se imponen, son muchos los intentos de exigirlas que han conducido al fracaso. El mapa de las batallas de la humanidad está salpicado de situaciones injustas, de territorios invadidos, de pueblos aniquilados, de muertes inútiles, de destrucción sin sentido. Y hemos llegado a un escenario en el que unas lenguas han desplazado a otras sin que nadie pueda hacer nada por impedirlo, y mucho menos por recuperarlo, porque el pasado está saciado de situaciones en las que un ejército patriota destruye a otro también patriota, pero enemigo. Y una batalla tras otra, una guerra tras otra, una escaramuza tras otra, ha diseñado un complejísimo mapa de unas 200 naciones que esconden todavía un más complejo mapa de unas 6.000 lenguas. En el territorio de Cataluña
densamente salpicado de puntos amarillos y rojos que señalen las históricas batallas